Mandla wethu. My name is Luyanda Mthembu and I'm a proud EFFSC member. I'll take you guys through i-process esiba nayo la during ukuvota. Okay, siqale kahle ekuseni, savuka, sahamba, sabathola few people, saba ne kwaphuma email yokuthi ama votes has been suspended, so kwathiwa ke azovula ngo-12. Right now we're facing a big issue yokuthi asikhona ukuvota, abantu abakhona ukuvota, i-link iyanqaba ukungena and we're having a problem yama community members who are here abangasiwo ini ama student who are in the ANC members, okuyinto ke engasiphathi kahle leyo as the students, Mandla. Wethu. Greetings, igama lami nguLindokuhle ngwaNxumalo. I go by the name of Fighter Major. So la sila eJudish campus njengamanje, sizovota namhlanje, it's a voting day, so sikhona manje sibhelele njengama fighter and futhi sizo intensify i-mood, sizofaka lento le ye emancipation kuma students. So EFF siyivotela ngoba nakhu it is a rightful organization that stand for students in all institutions. So ngakho ngithi vote for EFF today ngomhla kumhla 12 nakusasa ngomhla 13 sivotela EFF. Long live the student command. Yento.